פיין, אונז האלט מיר דא דף כ"ז עמוד ב', אינמיטן די סוגיא פון סימנים דאורייתא דרבנן. מען האט געזען אין די משנה אז מען גיבט אזא זאך, מען גיבט א זאך, מען גיבט א אבידה צוריק מיט סימנים, אף שמלה היתה בכלל, און ס'איז יצאת ללמד אז מה שמלה שיש לו סימנים יש לו תובעים, איז יעדע זאך, יעדע אבידה וואס די תורה רעדט פון אז מען דארף צוריק געבן איז א זאך וואס יש לו סימנים יש לו תובעים, די שאלה איז געווען אויב דאס איז א לימוד מדאורייתא אדער מדרבנן, דאס איז וואס אונז זעמיר יעצט אינמיטן די סוגיא, מען גייט זיין ביזי מיט דעם בעצם ביז די משנה, און דאס איז די שאלה אויב דאס אז מען געבט צוריק א סימן איז א תורה'דיגע זאך אז איינער וואס קומט און זאגט אז ס'איז א סימן איז ממילא איז עס זיינס, אדער בעצם מן התורה אן קיין עדים קען איך נישט זאגן אז ס'איז דיינס. נאר פארוואס זאל מען צוריק געבן א סימן? ס'איז א תקנה דרבנן, וואס זאל זיין אט די אינטערעסע דאס גייט מען זען באלד. אבער על כל פנים דאס איז די שאלה צו סימנים איז דאורייתא דרבנן לימא כתנאי. אין מעידין דא איז די גמרא געזאגט למאי נפקא מינה ווייל אבידה איז דאך ממה נפשך אדער הפקר בית דין הפקר אדער סימנים דאורייתא איז למאי נפקא מינה האט די גמרא געזאגט ביי איסור ביי א זאך וואס איז נישט דא קיין הפקר בית דין הפקר לאמיר זאגן א גט אדער ביי יבום נישט ביי יבום ביי עגונות צו זאגן אז אז איינער איז געשטארבן איז דארט איז דארט כאפט א נפקא מינה זאגט די גמרא לימא כתנאי אין מעידין על השומא וואס אויב איינער האט געהאט א א פימפל אויף זיין גוף עפעס אדער א beauty mark איינער געהאט אזא זאך אויף זיין גוף איז דעמאלטס איז דאס א קען מען זאגן עדות קען מען חתונה מאכן א פרוי און זאגן אז אונז האמיר געזען אויף זיין רעכטע האנט איז געווען אזא beauty mark אדער נישט איז די תנא קמא זאגט אז נישט אלעזר בן אבויה אומר מעידין על השומא. נו, וואס איז די מחלוקת? מאי לאו בהא קמיפלגי? תנא קמא סבר סימנים דרבנן. און וועגן דעם ווען עס קומט צו עגונות איז סימנים וועט נישט העלפן ווייל סימנים ביי אבידה איז נאר א דרבנן. די גאנצע די גאנצע הכרעה פון סימנים נישט קיין דאורייתא'דיגע זאך. קענסט נישט מאכן חתונה מאכן א פרוי based אויף דעם ווייל דאס איז בן אבויה סימנים דאורייתא. אמר רבא, ניין, כולי עלמא סימנים דאורייתא, און אפילו סימנים דאורייתא איז נאך אלץ דא א סיבה צו האבן א מחלוקת אין דעם, והכא בשומא מצויה במגילו קמיפלגי, די שאלה איז צו איך וועל זאגן אזוי ווי ער האט א beauty mark אויף זיין left foot, די צוויי inches אונטער די קני, איז דא איינער וואס איז געבוירן געווארן אין די זעלבע צייט און די זעלבע מזל ווי אים, basically אזא doppelganger אזא, וואס איז בעצם ממש אזוי ווי אים, און ער העט האבן די זעלבע די זעלבע סימן, און אויב אזוי איז אפילו סימנים מדאורייתא איז נאך אלץ נישט קיין, קענסט נישט בויען אויף דעם. פיין. ברוך השם צו בן גילו גמרא צו משיב צו בן גילו מעשה וואס משיב איינעם צו בן גילו איבער עס איין מיט די כולם משיב איינעם צו בן גילו. בעצם בין נישט חושש אז איינער האט די זעלבע סימן אין די זעלבע פלאץ אויב סימנים דאורייתא, אבער נאך אלץ זוך בסימנים עשין להשתנות לאחר מיתה קמיפלגי. די מחלוקת איז אויב איך קען מכריע זיין ביי א טויטע מענטש אויף א סימן, meaning לכאורה די גוף טשעינדזשט זיך, יעדע מינוט וואס גייט אדורך נאך א מענטש שטארבט איז דא changes אין די גוף, און ממילא קען איך מכריע זיין פון א סימן אין די גוף אדער נישט, זאכן טשעינדזשן זיך און ממילא ס'איז דא א מחלוקת, ס'איז דא א צד צו זאגן מר סבר מר סבר סימנים עשויין להשתנות לאחר מיתה, מר סבר סימנים להשתנות לאחר מיתה, און אויב און אויב סימנים עשויין להשתנות לאחר מיתה איז די סימן נישט קיין הכרעה גענוג, ממילא קען אפילו טאקע זיין סימנים דאורייתא, ס'קען זיין אז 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 אין מצויה במגילו, מ'איז נישט חושש אז ס'איז במגילו, נאר נאך אלץ איז דא א פראבלעם פון סימנים עשויין להשתנות לאחר מיתה. זאגט גמרא ניין איבעית אימא כולי עלמא שומא אין עשויין להשתנות לאחר מיתה. וסימנים דרבנן, ניין ס'קען אפילו זיין סימנים דרבנן. איי אויב אזוי פארוואס האלט אלעזר בן אבויה אז אז מען קען יא, הכא בשומא סימן מובהק הוא קמיפלגי, מר סבר שומא סימן מובהק הוא, מר סבר שומא לאו סימן מובהק הוא, דא ווערט נתברר בעצם אז די גאנצע מחלוקת סימנים דאורייתא און סימנים דרבנן איז ביי, meaning by now אין די גמרא האט די גמרא identified דורך די שקלא וטריא, נישט להדיא, אבער ס'איז אויסגעקומען אין די שקלא וטריא פון די גמרא אז ס'דא דריי מיני סימנים, ס'דא א סימן וואס איז גארנישט ווערט, דאס איז נישט קיין שאלה סימנים דאורייתא סימנים דרבנן, ס'איז גארנישט ווערט. ארוך ווי גוט, ס'איז הויעך, ס'איז קליין, ס'איז רויט, ס'איז ווייס, ס'איז צו general, דאס איז נישט קיין סימן. קומסט זאגן אז ס'איז רויט, מ'שיקט דיך צוריק אהיים, ס'איז גארנישט. so דאס איז זיכער גארנישט. It seems to be ווי די גמרא האט יעצט געזאגט אז אפילו אויב איך האלט סימנים דרבנן, איז דא א סימן מובהק וואס דאס איז גוט אפילו מדאורייתא. דאס מיינט אז ס'דא הויעכע level סימנים וואס דאס איז זיכער יא גוט. meaning דאס איז אזא אזא accurate סימן אז נישט ס'איז נישט שייך אז קיין איין זאך אין די וועלט האט עס, וואס דאס איז דאס איז די גמרא אין גיטין זאגט און דאס איז נקב יש בצלעת פלוני, יא דאס מיינט אז אונז האמיר געזען דאס, אונז האמיר געזען פריער אין שני מוחין אז איינער קומט זאגן אז לעבן די כ' אויף די גט איז דא א needle לאך. לאמיר זאגן יא, א פיצי פיצי לאך, וואס אויב דו האסט נישט געהאלטן די גט, האסט נישט קיין שום וועג פון וויסן אזא זאך, right? So דאס לאמיר זאגן איז זיכער יא גוט. סאיז דא א סימן פון רויט און ווייס וואס דאס איז גארנישט ווערט, ס'איז דא א סימן פון נקב יש בצד פלוני וואס דאס איז זיכער גוט אפילו מן התורה, און נאכדעם איז דא א שאלה אויב סימנים דאורייתא אדער דרבנן, און דאס איז ביי די mid, דאס איז ביי די middle level סימנים. ס'איז נישט אהין נישט אהער. דאס איז, ס'איז א סימן, אבער ס'איז א, ס'איז נישט דאס. דאס איז בעצם אין יענע, אין יענע area איז די מחלוקת אויב סימנים דאורייתא אדער דרבנן. און די גמרא האט געהאט פינף מהלכים מסתם ווי אזוי צו לערנען די מחלוקת פון אלעזר בן בבאי און די חכמים און די תנא קמא פארוואס ס'זאל זיין א מחלוקת ביי א טויטע מענטש אויב מ'איז מעיד על השומא אדער נישט, די גמרא האט געוואלט זאגן אז די מחלוקת איז סימנים דאורייתא דרבנן, די גמרא זאגט דו קענסט זאגן either way און נאך אלץ וועסטו האבן א גוטע מחלוקת, אדער סימנים דאורייתא און די שאלה צו סימנים צו נשתנות לאחר מיתה, אדער מצויה בבן גילו, אדער אפילו מאן דאמר סימנים דרבנן, קען זיין די שאלה איז צו ס'איז א סימן מובהק אדער נישט. meaning אוודאי א mid level סימן איז נאר מדרבנן. און די שאלה איז אבער איז דאס א mid level סימן, אדער איז דאס א high level סימן און דאס איז גוט מדאורייתא לכולי עלמא, און דאס איז געווען די שאלה. ווייטער, אמר רבא אם תמצא לומר סימנים לאו דאורייתא. פיין, אונז האבן דא א מחלוקת אן קיין הכרעה. אונז האבן געוואלט ברענגען א לימא כתנאי, ס'איז נישט געלונגען. איז אונז האבן א מחלוקת צו סימנים דאורייתא, אונז האבן א שאלה צו סימנים איז דאורייתא אדער דרבנן, איז אויב סימנים איז דאורייתא איז עס א פסוק אין חומש. יעצט אויב ס'איז אויב ס'איז א דרבנן דארף מען פארשטיין יעדע זאך וואס די רבנן טוען דארפסטו זיי פרעגן פארוואס טוען ענק עס. right? דו קומסט דיך אריין, דו קומסט דא טון עפעס, פארוואס? וועם טוסטו דא א טובה? so סימנים איז נישט קיין מן התורה'דיגע זאך. איז ענק זענען געקומען, ענק האבן מתקן געווען אז מדרבנן זאל סימנים העלפן. פארוואס? וואס איז די gain? זאגט די גמרא, אמר רבא, אם תמצא לומר סימנים לאו דאורייתא, היכי מהדרינן אבידתא בסימנים. וויאזוי געסטו צוריק א סימן? נאכאמאל, א מענטש האט פארלוירן, דאס באלאנגט נאך אלץ, עס האט א סימן, so דער מענטש האט זיך נישט מייאש געווען. יא, ווייל על כל פנים אויב ס'האט א סימן עדים וועלן קענען קומען זאגן אז אז ס'איז זיינס. so, meaning אויב ס'איז נישטא קיין סימנים איז די איינציגסטע וועג צוריק צו באקומען א אבידה איז דורך עדים. איז די זאך די דאס באלאנגט נאך פאר די מענטש וואס האט עס פארלוירן. איז ווען ס'באלאנגט פאר די מענטש וואס האט פארלוירן, איז ווי אזוי נעמסטו אוועק זיין זאך און דו געסט עס פאר א מענטש וואס געבט סימנים? טראכט אריין אז מן התורה די מענטש וואס געבט סימנים באקומט עס, די תורה זאגט לאו דווקא אז דער מענטש איז דער מענטש וואס האט פארלוירן, אויב סימנים דאורייתא מיינט אז די תורה זאגט דער מענטש וואס געבט דיך סימנים, ער איז דער מענטש וואס האט עס מסתם פארלוירן, right? אבער אויב סימנים לאו דאורייתא, איז די תורה רעדט נישט אריין דא, די תורה זאגט איין זאך, די די טלית באלאנגט פאר ראובן, יעצט מן התורה בעצם קען קען איינער קומען, לוי, און ער געבט סימנים ער וועט עס נעמען, איז די שאלה איז ווי אזוי, ס'איז א פראבלעם, איז איז זאגט רבא דניחא ליה למוצא אבידה דנהדר בסימנים, ווייל דער וואס טרעפט עס קען באשטיין אז מ'זאל אז אוועקצוגעבן די העמד מיט סימנים, כי היכי דכי עבדי ליה לדידיה נמי נהדר ליה בסימנים, כאילו מ'קוקט עס אן מיט די פערספעקטיוו פון finders keepers, דער מענטש האט עס געטראפן, לכאורה ער מאכט דא א sacrifice, ווייל ער געבט דא אוועק א אבידה וואס ער האט געטראפן צו אפשר צו איינעם וואס לאו דווקא באלאנגט צו אים. זאגט די גמרא פארוואס? זאגט די גמרא ווייל ער קען באשטיין אז ווען ער גייט פארלירן עפעס זאל ער עס קענען צוריק באקומען מיט זיינע סימנים, זאגט די גמרא ווער האט אים געפרעגט? פארוואס איז ער די פארוואס איז ער די focal point דא? אונז דארף מען focus ן אויף דער וואס האט פארלוירן ווייל בעצם ס'באלאנגט נאך פאר אים. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט אמר רב ספרא דרבא וכי אדם עושה טובה לעצמו בממון שאינו שלו, אונז טוהן מיר עפעס טובות אז דער מענטש וואס האט עס געטראפן מיט איינעם אנדערש געלט וואס איז א נפקא מינה וואס ער וואלט ווען געוואלט ווען ער האט עפעס פארלוירן? ס'באלאנגט נישט פאר אים, ס'באלאנגט פאר דער וואס האט פארלוירן. זאגט מען ניין ניין ניין, נישט דאס האב איך געמיינט, אלא ניחא ליה לבעל אבידה למיהב סימנים ולמישקל ליה, מאי דידע דעדים לית ליה, מאי מרמי קמא ליה ידע סימנים מובהקים דידא ונא ידע סימנים מובהקים דידא. נישט קיין לא. די מענטש וואס האט פארלוירן, meaning אזוי, אונז פרעגן מיר גאנץ כלל ישראל, ווען ענק פארלירן עפעס, ווילן ענק מ'זאל עס קענען נעמען מיט סימנים? זאגט יעדער יא אוודאי, ווייל יעדער איינער האלט אז ער קען זיין העמד בעסער פון יעדעם איינעם. און מ'גייט באלד זען אז אויב צוויי מענטשן געבן צוויי אנדערע levels פון סימנים מ'גייט עס געבן פאר דעם וואס האט די בעסערע סימן. so ס'איז נישט פשט אז anyone וואס האט א סימן באקומט עס. ס'איז אויב איינער, יעדער איינער פשטות טראכט, און לכאורה דאס איז די אמת, אז איך קען מיין חפץ בעסער ווי anyone else קען עס. און אויב אזוי איך גיי אייביג קענען געבן די בעסטע סימן, און ממילא איך קען באשטיין אז איך קען באשטיין אז קיינער האט נישט קיין עדים, דו האסט עדים אויף א specific זאך אז ס'איז דיינס, לאו דווקא דו האסט עדים וואס קענען דיך זאגן, נאר אויב די tag די רעכטע זייט הענגט און די לינקע זייט דאס האסטו איז דאס א סימן וואס קיינער וואלט נישט געוואוסט, איז דאס מסתם א סימן מובהק, קען זיין נישט ווייל דאס איז א fifty fifty, אבער איך רעד בעצם, איז אויב אזוי איז איז אויב סימנים איז א דרבנן. יא דאס איז אונזער point. אויב סימנים איז דאורייתא, איז די תורה זאגט אז סימנים איז א גוטע סיסטעם. אבער אויב סימנים איז דרבנן, איז פארוואס זאל מען מאכן אזא סיסטעם? זאגט די גמרא, ווייל די יעדע מענטש, די מענטש וואס האט פארלוירן, קען באשטיין אז מען זאל צוריק געבן מיט סימנים אפילו אמאל איז גייט עס טאקע נישט געלונגען, אבער אין די general, די general rule איז, מען דארף דאך קוקן אויף די general rule, די general rule איז אז יעדע מענטש טראכט אז ער גייט קענען identify ען זיין אבדזשעקט בעסער ווי anyone else, און ממילא איז דאס א טובה פאר די מוצא אבידה. פיין. זאגט די גמרא, יעצט די גמרא גייט וועלן פרעגן א קשיא, עס איז אביסל שווער צו פארשטיין די הוה אמינא פון די גמרא. מרא דהא דתנן, רבי שמעון גמליאל אומר, אחד הלוה משלושה יחזיר ללוה ושלושה לוים מן אחד יחזיר למלוה, אונז האבן געזען די ברייתא אין די משנה סוף שנים אוחזין, אז ווען מען טרעפט דריי שטרות צוזאמען, אדער פון דריי דריי מענטשן וואס האבן געבארגט פון איין מענטש, אדער איין מענטש האט געבארגט פון דריי מענטשן, איז מען געבט עס אייביג צוריק צו די איין מענטש וואס איז די common denominator, right? איז די גמרא פארשטייט די סיבה פארוואס איז ווייל דאס איז א סימן. וואס איז א סימן? דו האסט א, meaning דו האסט א שטר וואס די סימן, די סימן דא איז אז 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 דא דריי מענטשן אז אז דא דא איין מענטש, meaning ס'גייט צו בתורת סימן. די גמרא זאגט אויב ס'גייט צו בתורת סימן איז עס זיכער, לאמיר זאגן אין די case פון דריי לווים, דריי לווים האבן געבארגט פון א מלווה, איז סימנים דרבנן, און דאס גייט צו מיט א סימן, זאגסטו ווייל איך קען באשטיין אז מ'זאל צוריק געבן מיט סימנים, איך קען באשטיין, איך קען באשטיין זאל צוריק גיין צו די מלווה, א רעיט איך קען באשטיין זאל צוריק גיין צו די מלווה, איך וויל נישט צוריק גיין צו די מלווה, איך קען נישט וועגן וועגן די institution פון סימנים יעצט, right? דו פרעגסט מיך צו איך, צו, זאגסט בעצם אזוי, אויב סימנים איז דרבנן מיינט אז מיט דאס אז ער האט ברענגען די סימן אז ס'איז געווען פון דריי אנדערע לווים צו איין מלווה, איז דאס א סימן, און אויב דאס איז א סימן איז מן התורה דאס נישט קיין סיבה מ'זאל עס צוריק געבן, אבער מדרבנן קען איך באשטיין מ'זאל עס אים צוריק געבן, איך קען גארנישט באשטיין, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, ניחא ליה ללוה ולאהדורי ליה למלוה? זאגט ער ניין ניין ניין, ווי קומט דיר א סימנים דא, אמר ליה התם סברא, די סיבה וואס מ'געבט עס צוריק איז נישט ווייל ס'איז דא א סימן דא אז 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 דריי לווים גייט עס צו די מלוה, ס'פשוט שכל הישר, ווי איז דאס געפאלן פון? מיינט אונז מאכן די decision, נישט די מענטש וואס identify ט אז די מענטש האט עס געטראפן, קיינער דארף נישט געבן קיין סימן, די מענטש האט עס געטראפן, זאגט די סברה פשיטא, דריי לווים, איין מלווה גייט צוריק צו די מלווה, ס'האט נישט מיט צו מיט תורת סימנים, זאגט מיר סברה, אחד לווה משלושה אחד לווה דגבי לווה שכיחא, גבי מלווה לא שכיחא, שמע מינה מלווה נפל, מי לווה נפל, שלושה לווים אחד, מלווה לא שכיחא. פיין, עס קומט נישט אריין סימנים דא. איז דאס האט נישט מיט אונזער סוגיא. זאגט די גמרא, ניין, אבער למעשה אין יענע משנה איז דא א אנדערע דין וואס רעדט זיכער יא פון סימנים. אלא דתנן, די אנדערע הלכה אין יענע משנה, מצא תחרוש של שטרות, איינער טרעפט א bunch of שטרות צוגעבינדען אין א funny וועג, אדער צוזאמגעוויקלט אין א funny וועג, או אגודה של שטרות האט געהאט אפשר א knot, אדער א אנדערע וועג וואס איז געווען ארומגעוויקלט, הרי זה יחזיר. דארט רעדט מען דאך יא מיט סימנים. איז אויב אזוי איז ווייל די סימן דארט איז ווי אזוי ס'איז געווען צוגעבינדן. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, הכא נמי דניחא ליה ללוה ולאהדורי ליה למלוה? זיכער קענסט נישט זאגן אז דארט וואס דארט איז עס יא בתורת סימן, וואס דארט basically איינער טרעפט דריי שטרות זענען צוגעבינדן מיט א funny knot אדער זענען צוגעראולט אויף די לענג אדער אויף די ברייט אין א געוויסע אופן וואס מ'קען identify ען מיט א סימן, איז דארט זאגסטו אז איך וואס איך בין שולדיג הונדערט טויזנט דאלער פאר יענעם איך קען באשטיין אז אז מ'זאל צוריקגעבן איך קען באשטיין אז מען זאל צוריק געבן די די שטר פאר די מלווה מיט סימנים, come on, זיכער אז איך וויל נישט דאס, און זאגט די גמרא, אלא אמר רבא, סימנים דאורייתא, אין הכי נמי, היות אונז האבן נישט געטראפן קיין סיבה, קיין קיין legitimate סיבה צו זאגן אז אז סימנים איז דרבנן, ווייל די איינציגסטע rationalization וואס אונז האבן געקענט אויפקומען מיט איז אז יעדע מענטש קען באשטיין מ'זאל עס צוריקגעבן ווייל ער האלט אז גייט עס קענען identify ען די בעסטע פון יעדעם איינעם איז איז היות דאס איז געווען די די סברה און די סברה האט מען אפגעפרעגט פון די משנה ווייל דארט זעט מען אז ס'דא א case ווי א לוה וויל זיכער נישט מ'זאל צוריקגעבן די שטר צו די מלווה מיט סימנים איז איז. אויב אזוי מוז מען זאגן סימנים מדאורייתא, ווייל אונז האבן נישט קיין reason צו זאגן סימנים מדרבנן. אלא אמר רבא סימנים מדאורייתא, פון ווי דכתיב והיה אם אחיך דרוש אחיך אותו, וכי תעלה על דעתך אונז האבן נעכטן געזען שיתננו קודם שידרשנו, ס'איז דא א צד, די פסוק זאגט אז מ'זאל עס געבן, זאלסט עס האלטן ביז דיין ברודער איז דורש, זאגט די גמרא זיכער ביז דיין ברודער איז דורש, אויב דו ווייסט וועמען ס'איז, איז וואלסטו עס אים אליין צוריק געגעבן, זאגט די גמרא ניין, וואס מיינט דרוש אחיך אותו, דרשהו זאלסט דורש זיין דיין ברודער, אם רמאי הוא או אינו רמאי, מאי לאו סימנים שמע מינה, איז זעהסטו אז אז ס'איז דא א דרוש אחיך אותו, אז ס'איז דא א סיסטעם פון סימנים מן התורה. פיין, אמר רבא, אם תמצא לומר סימנים מדאורייתא, אויב וועט מען זאגן אז סימנים מדאורייתא, זאגט די גמרא אם תמצא לומר, די גמרא לאזט נישט אויסרעדן, אם תמצא לומר, הא פשוט ליה סימנים מדאורייתא. למעשה דו האסט דאך יעצט געזאגט אז מען נוצט צוריק א סימנים איז דאורייתא, וואס זאגסטו אם תמצא לומר? זאגט די גמרא ניין, משום די, נישט 100% זיכער, משום דאיכא למימר כדשנינן, מען קען זאגן אזוי ווי מען האט נעכטן געענטפערט, נעכטן האט די גמרא געברענגט די ברייתא פון והיה אם דרוש אחיך אותו, נישט די ברייתא, די משנה, די נעקסטע משנה hopefully מען גייט נאך היינט לערנען, אז אז די גמרא האט דאך געברענגט די משנה און די גמרא האט אפגעפרעגט אז ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל ס'קען זיין דרוש אחיך אותו מיינט נישט בסימנים, ס'מיינט בעדים, איז אויב אזוי רבא איז נישט זיכער, יעצט רבא איז נוטה צו זאגן אז סימנים איז מדאורייתא, און ער קומט פון די משנה וואס זאגט אז דרוש אחיך אותו דרשהו אם רמאי מאי לאו בסימנים בסימנים, אבער למעשה היות ס'איז דא א וועג פון אפווענדן דאס און זאגן ניין ס'איז נישט בסימנים ס'איז בעדים, איז אויב אזוי רבא נישט אינגאנצן זיכער, און וועגן דעם זאגט ער אם תמצא לומר. איז זאגט די גמרא, אמר רבא אם תמצא לומר סימנים מדאורייתא, אם תמצא לומר, פשוט לא סימנים מדאורייתא, גמרא משום דכדמר משנינן אזוי ווי מיר האבן נעכטן געענטפערט. איז אויב אזוי, אויב סימנים איז מן התורה, און וואס זאל מען טון אויב ס'זאל זיין סימנים וסימנים? וואס איז דא אויב ס'איז דא צוויי מענטשן וואס קומען מיט די זעלבע סימן? נישט מיט די זעלבע סימן. ס'דא צוויי מענטשן וואס קומען מיט די זעלבע type פון סימן. איז דא די צוויי מענטשן, יעצט מן התורה, איך ווייס איך ווייס נישט וואס צו טון, ווייל סימנים איז א הכרעה. ס'איז בעצם אזוי ווי א תרי ותרי, אדער ס'איז בעצם אזוי ווי שניים אוחזין בטלית. ס'איז די זעלבע category. ס'איז דא די צוויי מענטשן וואס האבן די זעלבע level ראיה. וואס טוסטו דעמאלטס? האסט נישט דא וואס צו טון, דו קענסט נישט געבן פאר קיינער פון זיי. און די הלכה איז יניח, איז יהא מנח עד שיבוא אליהו, דו קענסט גארנישט טון. וואס איז אויב סימנים ועדים? איינער ברענגט סימנים די אנדערע ברענגט עדים, איז דעמאלטס ינתן לבעל העדים, ווייל עדים איז זיכער א בעסערע proof ווי סימנים. סימנים וסימנים ועד אחד, איז איינער ברענגט סימנים און די אנדערע ברענגט סיי סימנים און סיי עד אחד, איז למעשה זאגט די גמרא עד אחד קענסטו ווארפן אין garbage, עד אחד כמאן דליתא דמי, ווייל ס'איז ווייל עד אחד איז לא יקום עד אחד באיש, ס'איז נישט דא אזא זאך, עד אחד איז נישט ביי דיני ממונות ארבעט נישט, קענסט אים ארויסווארפן, איז וועגן דעם איז די הלכה איז יניח, יהא מונח עד שיבוא אליהו איז די זעלבע זאך ווי עס כאילו וואלט געווען נאר סימנים וסימנים. עדי אריגה ועדי נפילה, וואס אויב מ'רעדט פון א בגד, און איינער ברענגט עדים אז ער האט געוועבט די בגד, און איינער ברענגט עדים אז ס'איז פון אים אוועקגעפאלן, נו וואס איז די הלכה? פארוואס? זייער גוט, דאס זאגט די גמרא. תינשא לעדי נפילה, דאמרינן זבינא זבניה ונישט אחרינא נפל. אז אוודאי ער האט עס געמאכט, אבער ער האט עס פארקויפט, און פון נישט איז אוועקגעפאלן די צווייטע. מידת ארכו און מידת רחבו. איינער זאגט ווי ברייט ס'איז, איינער זאגט ס'איז געווען א size 28, די אנדערע זאגט ס'איז געווען א medium. איז דאס, יעצט פארשטייט זיך, דעמאלטס איז נישט געווען קיין standardized sizes, אבער so מ'קומט דא אריין אין בית דין, און ס'איז דא דא א טלית, און און איינער זאגט די מידת ארכו איינער זאגט די מידת רחבו. זאגט די גמרא, איז דעמאלטס תינשא וועלכע איז א בעסערע סימן? יעצט אויב נאר איינער וואלט געברענגט א סימן, איז דאס איז א mid level סימן, ווייל דאס איז נישט ווייס און רויט, און ס'איז נישט א exact פונקטליכע סימן, so דאס איז די gray area, איז דאס איז אזוי, anyone וואלט געווען גוט, אבער יעצט איז די פראבלעם איז דא דא ביידע, און איינער האט די ארכו און איינער האט די רחבו, תינשא למידת ארכו. די לענג איז שווערער, איז מען דארף פארשטיין, די לענג איז נישט אזוי ווי היינט, מען רעדט פון א טלית, יא, so די טלית איז די רחבו, basically די גמרא זאגט אז די אז דא די צוויי מענטשן, איצט איך ווייס אז ס'איז נישט מיינס, right? ווייל איך בין איך בין דאך א גנב, איז איך קוק דיך אן, so I'm sizing you up, איך דארף, so ס'איז גרינגער פאר מיך צו size ן דיין width ווי די length מיט וואסערע טלית דו נוצט, ווייל די length נוצט מען עס צו wrap ן ארום, מען וויקלט זיך ארום מיט די length, יא? so די width איז basically א certain width וואס איך קען אויס figure ן, אבער די length איז א שווערערע זאך ווייל די length איז wrapping, איך ווייס פונקטליך וויאזוי דו wrap סט עס ארום, און ממילא איז ארכו איז א בעסערע סימן. תינשא למידת ארכו, דמידת רחבו שיעורא קא משייר ליה כדמתכסי ליה מרא וקאי. בשעת דו שטייסט דארט טאקע size you up און figure out וויאזוי דו וואסערע size ברייט דו וואלסט גענוצט. אבער ארכו איז אסאך א שווערע זאך. איז מידת ארכו לא משתייר ליה. מידת ארכו קען מען נישט אויסרעכענען. מידת ארכו מידת רחבו מידת גמיו. איינער זאגט ארכו און רחבו און די אנדערע זאגט גמיו. basically איינער זאגט ס'איז אזוי ברייט און אזוי און אזוי ס'איז איינער זאגט ס'איז א ס'איז א ten 15 inch by 100 inches לאמיר זאגן און די אנדערע זאגט די total די total די total number. כ'מיין דאס איז די גמ'. גמ' איז א גמ', די דריטע letter, alpha beta gamma delta, יא? ס'איז די Greek alphabet, וואס פארשטייט זיך האט סיי preserved די נעמען און די forms פון די proto Hebrew alphabet, די די כתב עברי וואס אונז האמיר. אונזערע כתב עברי וואס מ'קען נאך זען אויף די coins פון די פון בר כוכבא און פון פריער איז איז אין די אלפאבעט. עס איז נישט כתב אשורי וואס אונז האבן, עס איז די פריערדיגע אלפאבעט. איז למעשה די Greek alphabet קומט ממש פון דעם. דו קענסט עס זען קלאר. צו מאכן פאר paper איז גוט על כל פנים איז א גמא איז א איז א גימל אין כתב עברי אפילו. ס'איז א כ'. ס'איז א ענדע כ'. א ענדע כ' איז איז א גמא און דאס איז א גם. איז איינער געבט גם אויף מיינט ער געבט די די total, ער געבט די לענג און די ברייט. איז דעמאלטס יא, basically איינער געבט די square די square footage basically די total די total דאס איז זאגט די גמרא איז ינתן למידת ארכו ומידת רחבו ווייל ס'איז מער nuanced מידת ארכו ומידת רחבו ומידת משקלותיו איינער קומט אריין און ער זאגט ס'איז א ten by hundred און די אנדערע זאגט ס'וועגט 18 ounces, זאגט די גמרא okay דאס איז א whole new level, יא וועגן א בגד איז א נארמאלע זאך צו זאגן א twenty five long אדער whatever it is, אבער צו זאגן וויפיל ס'וועגט, קיינער דא קען דאך נישט זאגן וויפיל זיין רעקל וועגט, און אויב יא דארף ער א דאקטער. איז וועגן דעם זיכער איז משקלותיו איז א בעסערע סימן, נישט מיט משקלותיו. היא אומרת סימנה הגט והיא אומרת סימנה הגט, מ'טרעפט א גט, די מאן זאגט א סימן אויף די גט, די פרוי זאגט א סימן אויף די גט, וועמען זאל מען עס געבן? ווייל זיי האבן עס געגעבן פאר די פרוי, ווייל ס'איז פשוט אז די מאן, ס'איז אזוי ווי די די וועבן די בגד, די מאן האט זיכער געהאט at a certain point, אבער די פרוי נישט, איז אויב די פרוי קען identify ען די גט מיט א גוטע סימן, מיינט עס אז ס'איז אדורך אירע הענט. ינתן לה. זאגט גמרא במאי, וואס איז די סימן? אילימא ממידת ארכה ורחבה פון די paper, דילמא בהדה דנקיט ליה חזיתיה. אפשר האט די די פרוי געזען ווי די מאן האלט עס, און she sized up די paper, ממילא נישט קיין ראיה אז זי האט עס באקומען. אלא נקב יש בצד אות פלוני. אזא אזא א סימן וואס ווען זי וואלט ווען נישט געהאלטן די גט וואלט זי נישט געוואוסט היא אז היא אבער היא אומרת סימנה החוט והיא אומרת סימנה החוט אויב ס'איז געווען צוגעבינדן מיט א שטריק די גט ס'איז געהאט א שטריק צוגעבינדן דערצו און ביידע געבן א סימן אויף די שטריק איז ווייטער זאל מען עס איר געבן ינתן לה מנא מאי וועלכע וואס איז די סימן אויף שטריק אילימא בחיורא ובסומקא ס'איז געווען ווייס אדער רויט זאגט די גמרא ניין דילמא בהדה דנקיט ליה חזיתיה אפשר ער האט געהאלטן און זי האט עס געזען און ממילא איז דאס זאגט די גמרא ניין אלא למידת ארכו אלא מ'רעדט פון ווי לאנג די שטריק איז געווען. הוא אומר בחפיסה והיא אומרת בחפיסה. זיי ביידע זאגן אז מ'האט געטראפן די גט, די סימן איז געווען, זיי ביידע האבן געזאגט מ'האט עס געטראפן אין א jug, אין א לעדערנע jug וואס מ'טרינקט פון. איז איז ינתן לה געבט מען עס פאר אים. זאגט די גמרא פארוואס? מאי טעמא? מאי דידעה דכל מה דאית ליה בחפיסה הוא דמנח ליה. זי קען אים און זי ווייסט אז יעדע, זי ווייסט ווי ער store ט זיינע, אין די זאקן drawer. זי ווייסט ווי ער האלט זיין זיין זיינע זיינע זאכן און ממילא איז זי געווען חתונה געהאט צו אים און ממילא זי איז משער אז ער האט עס געלייגט אין יענע jug מצד שני איי קענסט דאך זאגן פארקערט אויכעט איז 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 איך מיין רש"י מסביר נישט רש"י ווי האב איך עס געזען? איך האב עס געזען אין ArtScroll האב איך עס געזען אין די הערות איז זיי זאגן דארט כ'דענק נישט פון וועם אז די די סיבה וואס מען געבט עס נישט איר, עס קען דאך זיין די זעלבע זאך עס קומט פון איר, איז ווייל היות זי דארף די גט אלס proof ווייל זי וויל נאכאמאל חתונה האבן, איז דאס איז נישט גענוג א גוטע פלאץ, גייט זיך נישט האלטן גוט, און ממילא איז מסתבר אז זי וואלט עס געהאלטן אין א בעסערע פלאץ. זאגט די הייליגע משנה, איך האב געטראפן א מציאה, ווי לאנג דארף איך עס האלטן? וואס דארף איך טון? ווי לאנג דארף איך אויסרופן? איך דארף ארום walk ן ביז די rest פון מיין לעבן יעדע מאל איך טרעף איינעם זאגן איך האב געטראפן א העמד, עד מתי חייב להכריז. זאגט גמרא עד כדי ידעו שכניו, ביז די שכנים ווייסן דערפון. דברי מאיר, מ'וועט באלד זען וועלכע שכנים. רבי יהודה אומר, שלשה רגלים, ואחר הרגל ואחר שבעה יום כדי שילך לבית שלשים ואחר שלשים ויכריז יום אחד. איז רבי יהודה זאגט straight forward, ביז די עולם אין די neighborhood ווייסט דערפון. די, אזוי זאגט ר' מאיר, רבי יהודה זאגט, דו דארפסט עס מכריז זיין, מ'וועט באלד זען ס'איז געווען א געוויסע lost and found area, דארפסט עס מכריז זיין אין ירושלים, basically דו דארפסט גאנץ כלל ישראל זאל דארט זיין, ווייל ס'קען זיין ס'איז אראפגעפאלן פון איך ווייס נישט וועם, so גאנץ כלל ישראל איז אין ירושלים, עליה לרגל, איז ביי עליה לרגל רופסטו עס אויס דריי דריי פסח שבועות סוכות לאמיר זאגן, און נאך סוכות דארפסטו ווארטן א וואך, איז נישט נאך סוכות, נאך די דריטע יום טוב, נאך די דריטע יום טוב דארפסטו ווארטן א וואך כדי איינער זאל קענען גיין, ס'סיעמס טו בי, די גמרא גייט דאס discuss ן אין לענט, seems to be אז די furthest distance פון ירושלים וואס א מענטש וואוינט איז דריי טעג, איז דארפסטו אים לאזן גיין דריי טעג אהיים, זוכן זיינע חפצים, זען צו ער האט עפעס פארלוירן, צוריק קומען דריי טעג, און איין טאג זיין אין ירושלים, זוכן די מענטש, שרייען איך האב געטראפן, איך האב פארלוירן, און דאס. ס'האט דריי ימים טובים plus א וואך. זאגט די גמרא תנא, תנא שכני אבידה. די גמרא האט געזאגט אז כדי בשכנים, וועלכע שכנים? שכני אבידה. גמרא מאי שכני אבידה? וועלכע שכנים? אילימא שכנים דבעל אבידה, פון די מענטש וואס האט פארלוירן, אזאנע שכנים. זאגט די גמרא, וואס הייסט אי ידע ליה ליזיל ולודיע לניהלי, ס'איז כאילו אונז ווייסן מיר ווער ס'האט פארלוירן און מ'ווארט ביז זיינע neighbors ווייסן. גמרא, ווען איך ווייס ווען ווער ער איז וואלט איך עס אים צוריק געגעבן. זאגט די גמרא, ניין, אלא שכנא במקום שנמצא בו אבידה. דו האסט עס געטראפן אין א area, יענע local area דארפסטו notify ען די community אז דארט האט מען געטראפן א אבידה, דארפסט אויפהענגען signs, און ווען זיי ווייסן האסטו שוין געטון דיינס. איז זייער straight forward. יעצט רבי יהודה האט מער א complicated approach, און דאס איז אז די שלשה רגלים, די גאנצע situation. די גמרא רבי יהודה אומר דריי ימים טובים און נאכדעם א וואך, ווייל ס'נעמט basically דריי טעג איז די furthest distance, זאגט די גמרא דאס שטימט נישט. ורמינהו בשלושה מרחשוון שאלין את הגשמים, מ'הייבט אן זאגן ותן טל ומטר אויף ג' חשוון, רבי גמליאל אומר בז' בו ז' חשוון, פארוואס ז' חשוון, אזוי טוט מען טאקע אין ארץ ישראל, איז פארוואס ט"ו יום אחר החג שיעור ט"ו יום אחר החג ווייל ז' חשוון איז פופצן טעג נאך יום טוב און דאס געבט דאס געבט צייט פאר די פאר די ווייטסטע איד ער זאל קענען ווייל ס'נעמט basically צוויי וואכן אנצוקומען אהיים פון ירושלים כדי שיגיע אחרון שבארץ ישראל לנהר פרת אז די איד וואס וואוינט די ווייטסטע ממש all the way ער וואוינט די ווייטסטע אין ארץ ישראל אינדרויסן פון ארץ ישראל זעט אויס מ'איז נישט געקומען עולה רגל זיין אבער ער איז געקומען צו די ווייטסטע פלאץ אין ארץ ישראל איז דארף מען זיך רעכענען על כל פנים מיט די מענטשן פון די ווייטסטע פלאץ אין ארץ ישראל אז ער זאל אנקומען אהיים און דאס נעמט פופצן טעג. פיין. איז נעמט עס דריי טעג אדער נעמט עס פופצן טעג? אבער רבי יוסף לא קשיא כמה מקדש ראשון כמה מקדש שני. ס'ווענדט זיך אין מקדש ראשון אדער מקדש שני. אז וואס? במקדש ראשון לפי שישראל טובא, מקדש ראשון איז געווען א bunch אידן ממילא האבן זיי געוואוינט all the way אויסגעשפרייט, איז געווען א סיבה א איד זאל וואוינען אין נהר פרת ווייל ס'איז געווען אנגעפילט, ווייל ס'שטייט דכתיב ביהודה וישראל רבים כחול אשר ים לרוב, ס'איז דא אזויפיל אידן, און ממילא וואוינט מען all the way ביז דארט, איז טאקע דארט דארף מען ווארטן פופצן טעג, אבער דא אין בית שני איז במקדש שני איז דעמאלטס בעינן כולי האי דארף מען פופצן טעג, במקדש שני לא לפי שישראל טובא, נישטא קיין סאך אידן דכתיב ביי עזרא זאגט ווען מ'איז ארויפגעקומען דארט כל הקהל כאחד, די גאנצע קהל איז געווען ארבע ריבוא אלפים שלוש מאות ששים ושש, שלוש מאות ושישים, ס'איז געווען אינגאנצן צוויי און פערציג טויזנט אידן און change, איז די צוויי און פערציג טויזנט אידן, ווי וואוינט מען שוין? עס וואוינט מען ארום די main שטעט, וואוינט מען לעבן ירושלים וואס נעמט נאר דריי טעג צו גיין אהין און צוריק, אבער איז דאס די חידוש פון מקדש ראשון מקדש שני? אמר ליה אביי והכתיב, ס'איז נישט אמת, ווייל ס'שטייט אז די צוויי און פערציג טויזנט אידן זענען ארויפגעקומען וישבו הכהנים והלוויים והמשוררים ואנשי הערים וכל ישראל בעריהם, איז יעדער סוף כל סוף וואס איז ארויפגעקומען זיי האבן צוריק געמופט אין זייערע הייזער, אין זייערע original הייזער, און אויב זיי האבן געמופט אין זייערע original הייזער האסטו גארנישט אויפגעטון מיט דעם אז ס'איז דא ווייניג מענטשן, סוף כל סוף זיי וואוינען נאך אלץ פופצן טעג אוועק, איז האסטו גארנישט אויפגעטון מיט דעם, זאגט די גמרא, וכיוון דהכי, היות ס'שטייט דא אז זיי האבן געוואוינט אין די original שטעט, איז די סברא איז איפכא מסתברא. מקדש ראשון לפי שישראל טובא איז דא אסאך מענטשן, דמצוות עלמא משתכח שירות דאס דבי מי במה מלילה לא בינו כלהי וסגר בדלתו יומא, אז אין מקדש ראשון איז געווען אזויפיל מענטשן אז די caravans זענען געפארן, עס איז געווען basically גענוג drivers פון די camels און די חמורים און די וואגענעס זענען געפארן אז מען האט געקענט פארן רצוף בייטאג און ביינאכט, היות מען עס איז דא אזויפיל מענטשן איז דא גענוג drivers, איז דא גענוג drivers קען מען פארן רציפות, אבער אין ממ איז איז דאס איז מקדש ראשון, sorry, מקדש מקדש ראשון, אז ס'דא אזויפיל מענטשן איז ממילא מקדש ראשון טאקע האט גענומען אים סאך שנעלער, ס'איז למעשה doesn't add up ווייל ס'איז נאכאלץ. ס'וואלט געדארפט נעמען זיבן טעג, זעקס, זיבן טעג, נישט, נישט, יא, ס'איז א פראבלעם. אבער על כל פנים, ס'האט זיכער גענומען סאך שנעלער דעמאלטס, און וועגן דעם איז מקדש ראשון איז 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 אנדערש. מה שאין מקדש שני לא לפי שישראל טובא, ולא מצוות עלמא, נישט דא, מ'קען, מ'פארט נישט אזויפיל צוזאמען, ולא משתכחי שיירות איז דאס בין בין בלילה, מ'קען נישט טרעפן caravans זאלן פארן בייטאג און ביינאכט, איז דעמאלטס בעינן כולי האי דארף מען פופצן טעג. דאס איז די תירוץ מיט גמרא רבא אמר ניין you overthink it לא שנא מקדש ראשון לא מקדש שני נישט קיין שום חילוק די הלכה איז זייער simple ביסט גערעכט אויב מען גייט ווארטן פאר די לעצטע איד אנצוקומען אהיים גייט נעמען פופצן טעג נאר איך קען נישט האלטן hostage א מענטש האט געטראפן א אבידה אין ירושלים פופצן טעג איך קען אים זאגן ווארט נאך די דריטע יום טוב א וואך דאס קען איך אים זאגן טרעפן א אבידה ווארט א וואך אבער ווי וואס די גבול? איך דארף ווארטן ביז דער לעצטע איד קומט אן אהיים? עד כאן. זאגט ער לא הטריחוהו רבנן באבידה יותר מדאי. okay, פיין. אמר רבינא שמע מינה עס גייט זיין שפעטער א מחלוקת וועגן דעם hopefully מען וועט קענען אנקומען דערצו, איז ס'איז ס'איז שפעטער דא א מחלוקת וואס מען רופט אויס ווען מען טרעפט אבידה, מען רופט אויס איך האב געטראפן א העמד אדער מען רופט אויס איך האב געטראפן א אבידה. שמע מינה פון דעם אז ס'איז דא א קאנצעפט לא הטריחוהו רבנן יותר מדאי, כי מכריז גלימא מכריז, אז ווען מ'רופט אויס אבידה רופט מען אויס איך האב געטראפן א העמד, דאי סלקא דעתך אבידה תמכריז, אז אויב דו האלטסט. אז מען רופט אויס איך האב געטראפן א אבידה, דעמאלטס וואלט מען געדארפט צולייגן א טאג. בעינא למיתבא ליה חד יומא לעיוני במעניה. meaning אזוי, אויב איך רוף אויס איך האב געטראפן א העמד, איז יעצט דו גייסט אהיים, איז דו האסט זיבן טעג, right? So דו גייסט אהיים, דריי טעג אהיים, גייסט אהיים, דו זוכסט דיינע העמעדער, דו זעסט עס, יא, עס נישט, קומסט קענסט צוריק קומען. אבער אויב איך זאג איך האב פארלוירן, איך האב געטראפן עפעס, איז דו דארפסט אהיים גיין זוכן פאר עפעס, דאס גייט נעמען זייער לאנג, איך דארף דיך געבן נאך א טאג. meaning, איך דארף דיך געבן דריי טעג אהיים צו גיין, א טאג צו זוכן, א טאג, דריי טעג צוריק קומען, און א טאג מיך צו טרעפן אין ירושלים. So מ'דארף דיך צוגעבן א טאג. זאגט די גמרא, אויב פון דעם אז איך זאג אז איך גיב דיך נישט קיין טאג צו זיין אינדערהיים, מוז זיין אז איך האב specified די זאך גענוג, איך האב געטראפן א טאפ, וויפיל טעפ האט א מענטש? ער קוקט אדורך די טעפ, ער זעט ס'פעלט אים א טאפ. אויב נישט דארף מען צוגעבן א טאג. זאגט די גמרא, ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל מ'האט דאך יעצט געזאגט אז לא תחרימו יותר מדאי, קען זיין טאקע מ'וואלט געדארפט אבער too bad, קען זיין לעולם אבידה תמכרת, נאר לא תחרימו יותר מדאי. זאגט די גמרא, ניין. איז אלא שמע מינה גלימא מאכט זאגט די גמרא ניין, זאגט די גמרא שמע מינה, טאקע אזוי, רבא אמר ניין, רבא דינגט זיך, אפילו תימא אבידה תמכרת לא תחרימו יותר מדאי. פיין. תנא רבנן רגל ראשון אומר רגל ראשון רגל שני אומר רגל שני. די ערשטע יום טוב, מ'האט דאך אפגעשמועסט אז מ'רופט אויס דריי ימים טובים, יעצט מען רופט נישט נאר אויס איך האב געטראפן א אבידה, איז די גמרא האט יעצט מכריע געווען, נישט לויט רבא, אבער די גמרא האט אויסגערופן מיט דערווייל, אז מען רופט אויס איך האב געטראפן א העמד, איך האב געטראפן א העמד, מען דארף זאגן איך האב געטראפן א העמד און דאס איז די ערשטע יום טוב, זאלסט וויסן אז דו האסט צייט, זאלסט וויסן ווי דו שטייסט, איך האב געטראפן א העמד איז די צווייטע יום טוב, okay יעצט איך האב נישט צופיל notice, נעקסטע יום טוב ווען איך קום צוריק, וועל איך זיכער מאכן, meaning איך דארף זיכער מאכן צו זוכן מיינע העמעדער drawer, ווייל נעקסטע יום טוב זאל איך עס קענען תובע זיין. די דריטע יום טוב רופט מען שוין נישט אויס, און יעדער ווייסט שוין אז דאס איז די לעצטע זאך. זאג מיר פארוואס איז שלישי אומר סתם, ואמאי פרעגט מיר למה לרגל שלישי, מיר לא עשו להחליפו בשני. כ'האב מורא ער וועט אויסמישן מיט די שני, שלישי שני, יענער וועט הערן ער האט מיינען געהערט די wrong זאך, און ער האט זיך איינרעדן די גאנצע צופיל צייט, און ער וועט נישט צוריק קומען נעקסטע מאל, איך האב מורא. זאגט די גמרא שני נמי אתי לאחלופי בראשון, שני קען מען דאך אויך צומישן מיט ראשון, זאגט די גמרא הא קאתי לשלישי, סוף כל סוף ס'איז נישט געפערליך, ווייל דו האסט נאך opportunity נאך דעם שלישי, עס לאזן מיט שמע שני, עס שוין נישט טויג. תנו רבנן בשנה כל מי שמצא אבידה מכריז לו שלשה רגלים ואחר רגל אחרון שבעת ימים, כדי שילך שלשים וילך שלשים ויכריז יום אחד. בצייטן פון די בית המקדש איז טאקע געווען אזוי. איינער האט געטראפן א אבידה, מען האט עס אויסגערופן דריי ימים טובים, און נאך די דריי ימים טובים האט יענער געווארט אין ירושלים א וואך, דריי טעג אהין דריי טעג צוריק. וואס זאל מען טון משחרב בית המקדש וברא במהרה בימינו? די בית המקדש איז חרוב געווארן, וואס זאל מען טון? איז התקינו שיהו מכריזין בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, אז ווי רופט מען אויס, מען איז אויסגעקלאפט אויף מענטש, איך האב געטראפן א זייגער, פיין, און דו האסט געגעבן סימנים אויף די זייגער. משרבו אנסים, ווען ס'איז געווען אנסים, וואס דאס מענטשן וואס כאפן אוועק זאכן מיט זעם, די גמרא זאגט פארוואס, איז דעמאלטס התקינו שיהו מודיעין לשכניהם ואם יודע ודאי, איז דעמאלטס דארפסטו basically עס לייגן אויף א bulletin board, און דאן, מ'קען עס שוין נישט אויסרופן בית המדרש וועגן דעמאלטס גייען די גוים הערן, איז עס הענגסט אויף אויף א local hotline אז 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 דו האסט געטראפן. זאג מיר מאי משרבו אנסים, מען רעדט פון מענטשן אמרי אבידתא למלכא, די law איז געווארן אז מען זאגט אז אבידה גייט פאר די government, ס'באלאנגט פאר די government איז זוכה אין יעדע אבידה, ממילא קען מען שוין נישט אויסרופן אבידות, דארף עס גיין אונטערן טיש. רב אמי אשכחיה הודיידי דינרי, רב אמי האט געטראפן א שיסל פון גאלדענע רענדלעך, וואס קען זיין בעסער? חזייה ההוא בר נש דקא מירתת, איז א אנדערע מענטש האט אים געזען, און יענער האט געזען אז רב אמי איז ווייסט וואס צו טון יעצט, technically ער וויל עס אויפהייבן און אהיים גיין, right? אבער ער קען נישט, א מורא. אמר ליה זיל שקול לנפשך דלאו פרסאי אנא דאמרי אבידה למלכא, איך בין נישט פון די מענטשן, איך בין נישט קיין פרסי, נעם עס געזונטערהייט, I don't, you know finders keepers. תנו רבנן. אבן תונה בירושלים איז געווען א גרויסע שטיין אין ירושלים, דאס איז basically א lost and found center, כל מי שאבדה לו אבידה נפנה לשם, יעדער וואס האט עפעס פארלוירן איז געגאנגען דארט, כל מי שמוצא אבידה נפנה לשם, יעדער וואס האט געטראפן אבידה גייט דארט, זה עומד ומכריז וזה עומד ומכריז, ער שטייט און איז מכריז, זה עומד ונושא סימנים, און ער נעמט סימנים ונוטל וזה ששינינו צירים נאך וזה אבן התונה. דארט, בקיצור ס'איז א גרויסע הויכע שטיין, און ווי נעם חוני המעגל, און בקיצור מ'פרעגט צו גענוג רעגן, על כל פנים ער זאגט צו מ'זאל גיין קוקן אויב די אבן התונה איז שוין submerged אין וואסער. על כל פנים, דאס איז די נושא פון די וואס איינער טרעפט א מציאה ווי לאנג ער דארף ווארטן אין ירושלים, גייען מיר ווייטער, אמר את האבידה. וואס איז אויב איינער האט געזאגט וואס די אבידה איז? ער האט געזאגט איך האב געטראפן, נישט איך האב געטראפן, די גמרא גייט באלד אדורכטון די שאלה וואס מען רופט אויס לכתחילה, אבער ער זאגט אז ס'איז געווען א א העמד, אבער ער האט נישט געגעבן קיין סימן, ולא אמר סימן לא יתן לו, מען טאר אים נישט געבן ביז ער געבט א סימן, והרמאי, און איינער וואס אונז ווייסט מיר אז ער איז א נישט קיין straight מענטש, איז אזא מענטש אף על פי שנתן סימן לא יתן, טאר מען אים נישט געבן אפילו מיט א סימן, שנאמר, ער דארף ברענגען עדים, שנאמר אדרשי כח, אשת איש זכיכם רמאי אם אינו רמאי, דו דארפסט אויספארשן דעם מענטש אויב ער איז א רמאי אדער נישט. so basically מען דארף A געבן א סימן, און B נישט יעדער באקומט א אבידה מיט א סימן, ס'איז דא א מענטש וואס גייט אפילו מיט א סימן נישט באקומען, דאס איז אויב ער איז נישט איז א קרומע מענטש. איתמר רבי יהודה אומר אבידתא מכריז, ר' נחמן אומר גלימא מכריז, דאס איז זאכן וואס מען האט גערעדט אפאר מינוט צוריק, די שאלה איז וואס רופט מען אויס, מען רופט אויס אבידתא אדער מען רופט אויס גלימא? איז זאגט די גמרא, לכאורה איז דא א מורא'דיגע ראי' פון אונזער משנה, איז ערשטנס די גמרא איז מסביר, רבי יהודה אומר אבידתא מכריז, דאי אמרת גלימא מכריז חיישינן דרמאי. אויב איך רוף אויס א העמד, יעצט איך ווייס סוף כל סוף, איז דו רופסט אויס א העמד איז דא סאך מער פלאץ פאר א רמאי, ווייל דעמאלטס דארפסט חושש זיין אז קען זיין איינער האט געהערט ווי זיין neighbor קוועטשט אז ער האט פארלוירן א העמד, און ער הערט איינער רופט אויס א העמד, איז געוואלדיג, איז גייט ער, opportunist, און ער האט עס אויסגע figure ט, איז וועגן דעם דאס איז נישט גענוג, און די פראבלעם איז ער קען דאך די סימנים פון זיין neighbor 'ס בגד אויך, יא? ער וועט זאגן עס איז געווען אזא מין pattern, יא, באט דאס איז נישט א רויטע ווייסע, דאס איז א pattern, דאס איז שוין מער א סימן, ער קען דאך זיין neighbor 'ס בגד, איז דאס א פראבלעם, און וועגן דעם זאגט ער אז ס'איז מסתבר מען רופט אויס אבידתא, ווייל דו רופסט אויס א גלימא האסטו געגעבן צופיל information. ר' נחמן אומר גלימא מכריז, לרמאי לא חיישינן, דמקניא לדבר סוף. ס'דא א גבול וויפיל איך קען חושש זיין. למעשה ס'איז נישט פראקטיש אויסצורופן אבידה, ווייל ס'איז דא צופיל objects וואס מענטשן own ען, ס'איז נישט קיין פראקטישע זאך, איי איינער העט הערן איינער העט מיינען, נו, איז אויב אזוי איז נישט דא קיין ווי וועסטו ענדיגן, ווייל די סימנים אויך. בקיצור, איז דא א גבול. תנן, אמר את האבידה ולא אמר סימניה, וואס שטייט אין די משנה, איינער געזען א איינער איינער האט געזאגט אז עס איז געווען לאמיר זאגן א גלימא, און אבער האט נישט געגעבן קיין סימן, הרי זה ליתן לו. גמרא זאגט, אי אמרת בשלמא אבידתא מכריז און מען רופט אויס אבידה, איז זאגסטו מיך א חידוש, הא קא משמע לן, אף על גב דאמר גלימא meaning אזוי, איך האב נישט געזאגט וואס די אבידה איז געווען, איך האב געזאגט איך האב געטראפן עפעס, דו האסט identified properly אז דאס איז א man's גלימא לאמיר זאגן, אפילו האסט נישט געגעבן קיין סימן, האסט געזאגט ס'איז א man's גלימא, איז האסט שוין געזאגט אכציג פראצענט פון די מעשה, איז דארפסטו מיך זאגן אז אפילו אויך געבט מען נישט צוריק ביז מ'געבט א סימן, דאס איז א חידוש, אבער אויב איך רוף אויס א העמד און דו ענטפערסט מיך צוריק העמד, איז וואס האסטו מיך געזאגט? האסט דאך מיך גארנישט געזאגט. די גמרא הייסט אי אמרת בשלמא אבידתא מכריז הא קא משמע לן, אף על גב דאמר גלימא כי לא אמר סימנים לא מהדרינן ליה, אלא אי אמרת גלימא מכריז, אמר איהו גלימא ואמר איהו גלימא, צריכא למימר כי לא אמר סימנים לא מהדרינן ליה, דארפסט מיך עפעס זאגן אזא זאך, אמר רבי ספרא לעולם גלימא מכריז, ניין ס'קען זיין טאקע מ'רופט אויס א העמד. אבער אמר איהו גלימא ואמר איהו סימנים, און און מען רעדט דא אז ער האט יא געגעבן א סימן, די משנה זאגט אזוי, ער האט אויסגערופן א העמד, און די אנדערע האט אים געגעבן א סימן, עס איז נישט פשט ער האט נישט געגעבן סימנים, וואס זאגט די משנה אז ער האט נישט געזאגט א סימן, ער האט נישט געגעבן קיין גוטע סימן, ער האט געגעבן א שלעכטס, מאי לא אמר סימנים, לא אמר סימנים מובהקים דידה, ער האט נישט געגעבן קיין גוטע סימן, ער האט געגעבן א שלעכטס סימן, ער האט געזאגט ס'איז רויט, דאס מיינט לא אמר סימנים, ס'מיינט נישט, איז אוודאי מען רופט יא אויס גלימא. אזוי טאקע די הלכה, מען רופט אויס גלימא, נאר מען דארף, דאס וואס שטייט אין די משנה אז מען געבט נישט צוריק אן א סימן מיינט מען געבט נישט צוריק אן א גוטע סימן. והרמאי אף בשם סימן הרי זה ליתן לו, אבער א רמאי אפילו מיט א סימן באקומט ער עס נישט, תנו רבנן, בשם כל מי שאבד לו אבידה נותן סימנים ונוטלן. אנהייב, יעדער וואס האט פארלוירן, געטראפן, האט צוריק באקומען מיט א סימן, שרבו הרמאים, ווען ס'איז געווארן unfortunately, ס'איז געווען אסאך שווינדלערס, התקינו שיהיו אומרים לו, איינער וואס האט געגעבן א סימן האט מען אים געזאגט צא והבא עדים דלאו רמאי את, דו האסט צוריק באקומען מיט דיין סימן, אבער דו דארפסט character עדים, דו דארפסט, דאס איז אין court איז דא אזא זאך, מען ברענגט עדים וואס זענען מעיד אויף דיין אויף דיין character, דו דארפסט ברענגן עדים וואס זאלן זאגן נישט אויף די אבידה אויף דיין character, און נאכדעם וועט מען דיך צוריק געבן על פי די אבידה. כי הא דעביד רב פפא, אירכס ליה חמרא, ער האט פארלוירן זיין חמור, ואשכחוה, איינער האט עס געטראפן. אתא לקמיה דרבה בר רב הונא, געקומען אין דין תורה, קענסט דיך פארשטעלן דער טאטע פון רב פפא, גדול הדור, איז געקומען, זיין טאטע איז געקומען אין דין תורה, איך ווייס נישט זיין טאטע ווער ער איז געווען, אבער על כל פנים ער איז געקומען אין צו צו די בית דין, און ער האט געגעבן א סימן. אמר ליה, האט רבה בר רב הונא געזאגט, זיל אייתי סהדי דלאו רמאי את. ותו, נו, די law טוישט זיך נישט פאר קיינעם אפילו די. האסט א חשוב'ע זון, איז דארפסט ברענגן עדים אז דו ביסט א upstanding individual, און מ'גייט דיך צוריק געבן די סימן, די עדים. נו. וואס האט ער געטון? אזל אייתי סהדי, האט ער געברענגט עדים. אמר להו האט רבה בר רב הונא געפרעגט די עדים, ידעתם ביה דרמאי? עטס ווייסט אז ער איז א רמאי? אמרו ליה, יא. יעצט obviously איז געווען א שטיקל miscommunication, אמר להו, דרייט זיך צו ר' פפא'ס טאטע צו זיי, אנא רמאי? רמאי אנא, איך בין עפעס א רמאי? אמרי ליה ניין, א לאו רמאי את גמרי. ניין, אדער נישט, דאס האבן זיי געמיינט זאגן. אמר רבה בר רב הונא, יעצט בעצם איז דא א גרויסע פראבלעם אין הלכות עדות. די פראבלעם אין הלכות עדות איז, כיוון שהגיד שוב אינו חוזר המגיד, יו קענט טעיק בעק וואט יו סעד. איז פשטות דא דאס דארף צו זיין א גרויסע פראבלעם. אבער רבה בר רב הונא האט געזאגט מסתברא למעשה איניש חובתא לנפשיה. ס'איז נישט מסתבר רבה בר רב הונא אז רב פפא'ס טאטע וואלט געברענגט מענטשן וואס זאלן מעיד זיין אז ער איז יא א רמאי. איז ממילא איז מסתבר אז ס'איז געווען דא א miscommunication, מיר איך האב נישט גוט געפרעגט, זיי האבן נישט גוט געהערט, דאס איז די logical זאך צו זאגן, און ממילא קען מען עס אים צוריק געבן. שכוח.